Naimbaga bigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo na imbaga damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Diyos nga rut, bendisyon kada tayo, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Awisen kayo amin kakabsat nga kantayan tayo daytoy nga imno nagasat nga aldaw. Nagasat nga aldaw Diyos ko, panagserbi ken kaapo, masapulat iragsak ko, ipakita karamid ko. Napuanak tigasat, tadungunat nalakamak, silawanang silnagkanyak, kenkwana naknasarak, ubog na anabyak, tinakao gaskararwam. Nalpas kun biyang kuadakel, wanak ni Kristo ket waknet, awag natin nagdinengeg, tatimek nat nailasin. Napuanak tigasat, tadungunat malakamak, silawanang silnagkanyak, kenkwana naknasarak, ubog na anabyak, tinakaugas kararwag. Aginana kaupuso, ijampan na kariribok, nasarakak iti lasud, ti grasya at di agibos. Napuanak kaigasat, tadungunat nalakamak, silawanang silnagkanyak, kenkwana naknasarak, ubog na anabyak, tinakaugas kararwam. Kariadak kelinted ko, iti langit tanangatu, itasikat idayaw ko, keto'y pamatik siyak siyamtum. Napuanak tigasat, tadungunat nalakamak, silawanang silnagkanyak, kenkwana naknasarak, ubog na anabyak, tinakaugas kararwak. Naimbag arabiti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iti daytoy nga oras iti intayo panagdayaw ken panagkararag, ket kablawan kay amin kakabsat, dita balasiw taaw ni Apo Diyos nagtultuloy, nagbendisyon kada kayo amin, iti daytoy nga tiyempo nga adda iti pandemya, ken kastamot kada tayo amin ditoy nasyon ti nga Pilipinas, ni Apo Diyos ko may tagtuloy ang mga ipaay tinapindas met nga salunat kada tayo amin, ket madaydayaw itinagan na iti daytoy nga oras, ket ni Apo Diyos ko may iti agbendisyon kada kayo amin kakabsat ngagkasangay iti daytoy nga lawas iti bulan iti Mayo, ket madaydayaw itinagan ni Apo Diyos
iti biyag ni Sister Leia Amor Antonio nga nagkasangay iti 10, ken kastamot ni kabsat nga Lara Claudia G. Reyes, iti 12, iti 15, ket ni Mami Josefina Pascual, ken oray pay iti no 17, ket ni Manang Presi Kajente, ket ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada kayo amin kakabsat, itiin kayo panagkasangay, ken oray pay kada kayo amin nga agselebrar iti wedding anniversary yo, ket ni Apo Diyos kuma, iti mangipaay tinasaysaya at pay nga salunat ken ayat kada tayo amin iti daytoy nga gundaway. Iti daytoy nga rabi kakabsat iti naimbag a damag nga isu nga iburay ko kada kayo ket may papan iti surat ni San Juan kapitulo 10 ken 4 bersikulo 10 ken 3 ginggana iti 10 ken 4 ket kasto iti kinunana. Aramidek tu ti anyaman a dawaten yo itinagan ko. Tapno maitanok ti ama, babaon iti anak. Anyaman na dawaten nyo tinagan ko aramidek to. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon. Iti daytoy nga kinaimbag, daytoy imbasak nga versikulo iti daytoy nga rabi. Ket pudno launay nga nabilag ken man nakabalin itinagan ni Apo tayong Heso Kristo iti daytoy nga tiyempo. Isuna iti awawagan tayo iti noran oras, babon iti tayo panagkararag kakabsat. Ken oray pay kadigiti kakabsat nga agpakararag gapu kadigiti imay nga saksakit kadakwada. Ket ni Apo Heso Kristo itiin tayo nga pagkamangan wenno pagkamatalkan kadagito nga banbanag ta isuna iti mangpaimbag kada tayo kadagiti anyaman asaksakit tayo kakabsat. Ket nadaduma masansan nga araramaten to itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo iti panangpaksyat iti dakos nga espiritu kasta iti kapadasak ditoy adda may sang babae nga imay ditoy nga naluganan iti dakes ng espiritu. Ket babon iti pannakabalin ni Apo tayong Hesus Kristo inaramat na ket napaksyat dayta nga dakes ng espiritu. Ket kalpasan na daytoy nga babae ket nagdaydayaw ken ni Apo Dios ket inrugi na idi adda ti face to face nga panagdayaw ket imay isunan inruginan iti nagdaydayaw ken ni Apo tayong Hesus Kristo. Kasta iti mapasama kakabsat no ni Apo Hesus Kristo iti mangipaay iti pannakapaimbag kada tayo awan sa bali nga daydayawon tayo no di ket isuna. Ket uray pay no umay dagiti didigra iti biag tayo kakabsat ken upay iti daytoy nga biag ket isu na lata iti awawagan tayo. Tinagan ni Apo tayong Hesus Kristo ket addaan iti pannakabalin nga isu na iti mayeg iti inanaken namnama kada tayo tapno mabang-aran tayo kadagiti dadagsen tayo iti daytoy nga biag. Adu pay nga milagro ken nakasasdaaw nga aramiden ni Apo tayong Hesus Kristo iti biag tayo kakabsat. Ken agtultuloy iti ina nga panangipaay iti presensya na kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Marik na tayo. Nadaduma ket adda iti sangit tayo gapu ta marik na tayo iti presensya na iti biag tayo no agkararag tayo. Ket maawatan tayo kuma ken sapay kumata itultuloy tayo nga ikamatalek iti biag tayo ken kuana. Tano awan ni Apo tayong Hesus Kristo ket awan iti maramidan tayo kakabsat. Isu nga mangnamnama tayo kakabsat iti sa una dito'y surat ni San Juan nga isumot iti imbasak kada kayo
nga kinunana nga rod ket aramidek tu ti anyaman. Adawaten nyo itinagan ko. Tapno may tanok ti ama, babaon iti anak. Kasta nga ang trabaho iti Diyos iti biyag tayo kakabsat. Ket kinunana pay, iti versikulo 10 ken 4 kakabsat. Anyaman adawaten nyo itinagan ko, aramidek to. When, no lakit di, napasnek, ken napudno tayo, itin tayo nga pa ng dawat kadagitoy, ket ipaay nakakabsat. Ket nga rod, iti daytoy nga gundaway kakabsat. Ket masapol nga itanok tayo itinagan na. Inagan ni Apo ting Hesus Kristo. Saan tayo kumanga aramaten nga bareng-bareng laong daytoy kas kadagiti dadduma kakabsat. Nga kas iti maysa nga imno ditoy nga kankantayan tayo na dadduma itiin tayo panagdayaw nga nagan ni Apo tayo Hesus ket natanok. Kunana nga rod ket naganan natanok, dito'y lubong kamangko, naganan natanok, ni Jesus mamanobot. Pudno unay, kakabsat, nga natanok itinagan ni Apo ting Hesus Kristo. Ket ikaano man, saan na tayo nga baybayan. Ket nga rod, awisen kayo iti daytoy nga rabitin tayo panagkararag. Ket kantahan tayo pa nga umuna, iti kanta nga amok ti Diyos, di nakto baybayan, ken amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Ket kalpasan na, agmay-maysa tayo nga agkararag kakabsat. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. No agbiagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbiagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksami tin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabii, tin kami nga panagkararag. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagiti anak mo nga nadanon day, iti inda panagkasangay, iti daytoy nga lawas. Agyaman kami iti baro nga biag nga isong insagot mo kadakwada. Ken kastamod dagiti amin ngagselebrar ti inda nga panagkalay sa o Apo. Agyaman kami ti ayat ang nagtaod ken ka o Apo. Ket nga rod nasayaat dagiti anak mo Apo nga namati ken ka. Nasayaat ti pagbanagan ti biagda gapu ta mamati kami nga saan mo isuda nga baybayan. Wenno Diyos ikadawdawatan mi dagiti anak mo ijay balasiw taaw. Dawaten mi o Diyos nga bendisyonam ti inda panagtrabaho, panagbirok o Apo iti kwarta. Tapno masuportaran da dagiti ipatpategda ditoy nasyon mi nga Pilipinas. Iya dayo misuda ti peggad ken uray pay iti sakit manipod iti COVID. Ken kastamot nga kararagan mi ti nasyon mi nga Pilipinas o Apo kadagiti adu nga rigat nga mapadpadasan dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga gundaway. Dawaten mi tagtultuloy o Diyos nga panangipaay mo iti nasaya at nga salunat kadagiti amin nga anak mo. Tapno kas tao Apo ket makapagtrabaho daan nasaya at met.
Wenno Ama, dawatan mi. Dagiti amin nga healthcare workers nga madamang nagtatrabaho iti daytoy nga rabii. Bendisyonam kadi iti pamilya daw Apo. Iya dayum isuda manipod iti daytoy nga sakit nga gapo iti COVID. Kastamat dagiti amin o Apo nga agtatrabaho iti gobyerno mi. Bendisyonam kadi. Ipaay mo kadi o Apo iti naset nga salon at kadakwada am amin. Ken kastamat uray pay dagiti adipen mo Apo nga mangiwarnak iti naimbaga damag. Dawaten mi iti ka panangipaay kadakwada iti nasaya at nga salon at met o Apo kabayatan ti inda panagtrabaho wenno panangi waragawag iti sasaom. Kang na dagiti misyonaryo nga dada kadagiti nadumduma nga lugar o Diyos iti daytoy nga gundaway ken nasyon. Wenno Ama nga nasantuan agyaman kami. Gapu iti agtultuloy nga panangipaay mo iti presensyam kada kami. Bendisyonam nga ro Apo dagiti amin nakamkameng mi dito in Nax United Methodist Church. Ket dawaten mi kadi o Apo dagiti padaming Ilocano iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kadakwada dagiti negosyo dagiti pagsapulan o Apo ken uray pay dagiti amin nga ipatpatigda. Ket ama nga nasantuan agari ka kadi iti biag mi o Apo iti daytoy nga rabii. Ket Apo Diyos sapay ko mata makainan na kami nasaya at tapnon into nabigat makabangon kami manen o Apo babaan ti kaasim ket makapagdaydayaw kami manen iti nasantuan anagan mo. Apo Jesus sikati dalan ti pudno ken ti biag mi. Ket nga ro Apo ikamatalik mi nga rod ken ka o Diyos tiin kami panaginana iti daytoy nga rabii. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaan tinagan ni Apo mi Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesukristo ket agikinita tayong tumanen no umay nga Sabado.